Pada tutorial ini, Anda akan mendapatkan informasi terkait bagaimana cara memberikan label pada pelanggan menggunakan Everpro Custom Keyboard. Masuk ke dalam aplikasi Everpro Anda. Di dalam aplikasi Anda akan menemukan bagian Everpro Keyboard. Klik section Everpro Keyboard tersebut. Anda akan diarahkan ke halaman pengaturan aktivasi Everpro Keyboard. Langkah mengaktifkan keyboard, yang pertama, klik toggle pada aktifkan Everpro Keyboard. Lalu, klik tombol pilih keyboard. Pilih Everpro Keyboard pada opsi yang muncul. Maka, keyboard Anda akan otomatis berubah menjadi keyboard Everpro. Langkah selanjutnya, kita akan memberikan label ke data customer menggunakan Everpro Keyboard. Menu untuk memberikan label ini dapat diakses apabila Anda telah melakukan sinkronisasi data pelanggan dari WA di menu CRM pada Customer Dashboard Everpro. Untuk memberikan label, klik menu label pada Everpro Keyboard. Masukkan nomor WA pelanggan untuk mencari data pelanggan, kemudian klik cari. Jika data pelanggan yang Anda cari tersedia, maka Anda akan melihat data dari pelanggan tersebut. Klik tombol tambah label untuk menambahkan label. Cari label yang ingin Anda berikan ke customer tersebut. Klik pada label yang ingin ditambahkan. Label berhasil ditambahkan pada pelanggan tersebut. Anda juga dapat melihat label pelanggan tersebut pada dashboard Everpro. Label yang akan muncul adalah label yang telah dibuat pada dashboard Everpro Anda.